Tuasakidila kudi bana betu bonso batulonda mu ndongamu wetu wa Kwetu Kakujiminyi. Kwetu Kakujiminyi ndongamu wa bena Kasai bonso badi bulaba bujima batu bananga kumona mianda ya kwabu. Lelu tudi mu Bakwambuyi, tudi Bakwambuyi balua kumona ku chef wa mu Bakwambuyi ne bamona mudilu ututa tufuluka hatuvu kwetu. Mashika atuta nsona kaleji anyi matamba asaba. Gigi Link, présent pour les talents congolais du monde entier, vous aide à trouver un emploi. Enregistrez votre talent sur Gigi Link, c'est trouver un emploi dans votre qualification. Permettre aux employeurs de découvrir votre talent, être informé instantanément des emplois disponibles dans votre communauté. Vous êtes particulier au Congo ou dans la diaspora? Dirigez-vous sur Gigi Link et trouvez une main-d'œuvre congolaise qualifiée. Un peintre, une femme de ménage, un gardien de sécurité, un coiffeur, une coiffeuse, un mécanicien, un électricien, un avocat, un médecin, un architecte, etc. Vous êtes dans le business au Congo ou dans la diaspora? Les membres Gigi Link de la diaspora, tout comme les visiteurs et les touristes, auront besoin de vos services. Vous possédez un appartement BNB, un hôtel, un restaurant, une voiture de location, une agence de voyage, une agence de fret ou toute autre entreprise? Faites-vous connaître en l'enregistrant sur Gigi Link. Vous pouvez également devenir entrepreneur indépendant et vendre toutes sortes d'objets. Téléphone, ordinateur, jeux et même le livre dont vous êtes l'auteur. Nous achetons vos livres dont vous êtes l'auteur. Nous achetons toutes sortes d'objets que vous n'utilisez plus. Gigi Link vous facilite le contact direct entre les Congolais de Kinshasa, de province et de la diaspora pour vendre leurs services ou leurs biens via WhatsApp. Visitez www.gigilink.com. President Chilombo, unomutu tuke. Ngambili kwa Amerika, mwana boko banya nyimo ofisi jikal. Okay. Eh? Mwana monje nta. Kwa Amerika bana be bosema kaluto. Bana mo ofisi jikal to. Hmm? Diplôme ka mo jikal. Diplôme muchinyi. Mu menizeri. Kaliki mujimu mubito? Hey, my Wakati wa mbombo, wakati wa bamu. Weba mwangala munganga. Muku wakanyinga ndoni wewe mwangala. Lakunwa kutuya kwe. Muku wakamumaka chengamba. Kamumu wakungala kumutefu. Wetu makwame baka yenga sabanga wa mukuyi. Makwata baka yenga sabanga wa bila. Lakunepo mulengele wakalabi wakaluni wende bwipa munda katabika kimwele kutaba babilongo komoto. Bayende wakulonji mali. Kulonda maluku mona makwabo. Oyaye, oyaye, chene mumanyi muna Ikakolela di. Lema bayende waya chikola. Mwelulu wabije. Wakuchimbo luchaminyeli yaye kola moyo. Yaye ibyoswe bimbe muna muna. Biwata bachilomolomo. Wamine wako muna mali. Lowitaba jikase ya mumaji jikujibanda bujikweka. Wewe kashama mukuna mwingine ukaje ujitapanseso. Oyaye, oyaye, lelelelele ngoma. Lema wakajimuluma mukola, wakasabuluma kumoto, batamba muchikofu bakanawo, mulomba walula lebichapa, nalebimpe nenjimo kujolola byayo. Ngomba kayi wimbimbe kasasa kwabo. Mema ngayi kutangila kwetu. Njimu kwa muloma katapiji utuwa shanzo bokalala kunyuma mwene kulala kumujili wende watakapya. Mwene jina mwene chobi. Tundu walufiku wakabweji mumakunzi. Muloshi wabana bakali bamwe na mujini. Bene mijimu badibenze mujini. Wanyi mujimu uji wakujila bapembe. Saga, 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 saga di. Saga bitu mudepo. Kwetu kumulongo mulungu akafuba numajomo. Kwetu ngashiba masa bajinga mwamboyi. Wakusana nekumulomba toto. Wakuchilili nekulubana. Kumutoto nembokola jolo. Chena mungwe. Jean-Pierre Kasayi katumitu chiku kwa matunga kwa jimwangeli. Wakulube. Yani gani na kugengo. Kolare luba yabakaji. Wabatini Kwetu ni Frank Chola wetu TV bwa bena Kasai Bons lelu njimu bakwambui mwa bontu munuleja kabidi bwa twetu kwenza majimi anyi kwenza ma ferme babaki bakwenza ma projet ya mimpa ya kwambulisha bantu lelu njimu bujimi bwa mama mukwabo bwa 3 hectares ninwelele binjijimbi bya mbangilu hatu abangi mijimu kajimema kulomba mama bwani hamutu twetu kushia mubujimi mutuhu anyi terrain vide tukuna na shankunda bwa kulama mwaba ye kwama nto lungenyi lwimba kadi nkundayi kinyi yetu twetu ya kuja to kinyi achola uhola bwa kuja to nyatwambulwisha bana betu badi mu musoku bwani bahola bikala baja hadi bisuku bibanda bikala bihila hanyi ndo lelu twetu kukuna nkunda kufuta bana betu mokuta bwani bajima bakuna haji bakuna mema hanyi kwaje kujideplacer kadi hanyi mulo lelu njindwa nsangana chisuku chihita sangana nkunda kai misasa to tatu wetu Weto, jebanganyi mema ndi Mwamba Jean. tatu Mwamba Jean wewe sikivu chef d'équipe kaji bishe kunda kai mikwata nshinganyi Ah, bilondeshela bufuka bwa mwaba utuji ubakuna nkunda. Kunda yatumpu bikola ditumpu dia banji mulu kufangu mwa kwa mayoyi. Kutetu kwela menshi bwani yafuranga walobwa kupeta matala bwa matala kavu mchabwa kola mwabe bimpe bikola. Chema fa mimpa bwa nkunda kimi kwata bishe bwa chini Bufuka buhita bonyi mitumpu kabi bikola bya mena mena kumi fiko jukwa mikwatatu. Papa kaji tuvubenza neno ekipe mwabeo bwani ekipe wa shala mwabeo bwa ma projet ya bonyi bwalo mama eu. Udi ukeba kunuambuluisha. Bintu ebi ki mbianyi meme to. Ndi mbienza mu misoko yonso, miaba yonso. Bantu bantuma nya ngenza bua kuambuluisha bana betu badi mu musoko. Kadi nkunde anu yetu ya kuihila eyi, bualu meme ndi mona nkunde ki misasa to mbua tshisuku. Bifile monso mutoka. Tubifile monso mutoka. Nansha palu muanetu mule wandekele bakufila makutu bala binenda kutangilayi monso to muvua mutoka. Ndomba anu kudi bana betu buanyi kanuteketshi mu maboku to. Meme ndi kuoku bua kunukolesha mu maboku, ki anu mu bakuambuyi to. Nansha ku tshilengi bambikila kabidi ntatu frango wanyi mbakuna matala matala mbiba. Hein? Kudi kabeya kamwanga memema munkamba memema miaba yonso bidi anu kudi kimbikuata nanka tutshioki to musangu wa kumpala wa kuteta bulaba katutshioki to tuavansayi tuavansayi buanyi tuetu bamane tulekela mbualu bukole. Hein? Kadi ndi ndisanka bualu ndi mumona muanetu mukuabu muntu musumbila kabidi terrain voisin anyi mutumba wetu wa bende yeye mubenga kudima anyi mubenga kukuna, kadi yeye muibaka usua kuenza ferme. Bua lungenyi lungamonyi mua bebi kabikengela buanyi tudimisha kabidi tuibaka tuteka bantu sur place badi bikala bakontrole bintu ebi. Bualu meme tshiena ni makuta akala ngumbuka Mbujimayi ndo matuku onso mfuta moto matuku onso kudi mfuta mashinyi bua kulua muabe ni ekipe wanyi kabiena bikumbana to. Mimpa kudimisha kabidi muabe eu kuibaka mpindieu kuteka muntu sur place muaba muimpa muaba wa bufuka na kanutshoki to bana betu kanutshoki to nansha mama udi uvu nansha mama mwene hectare eu kutshoki to diboko kulu twasekejela mpindieu jambi. Bua nsampu musoko mujima mudia biakane bikole uvu mutumbi kwa bungi bwenda bantu ba bungi badia ba mamu ba tatu to ne bana ba kuma bavanu balobaka badia bimpe munda mwa musoko. Bua nsampu nudi badia. Kadi kanyi nungakila hanyi nsampu. Dibe nkuntu mina dieba dia mukenji. Kanyi nungakila hanyi nsampu. Bon, disanga dia mema ndianyi quand même mbiambuluisha bantu. Okay, mbiatuambuluisha. Mema ndi nsanga bualu mbinuambuluisha nansha nsampu nudi badia. Tudi badia, tu nsampu tubedia di bikole bia mena mena muhomo na musoko mujima. Uvu muasa tine. Oui. Wambi musasa ni henyi. Uvu musasa mbula bwa muchimono em bantu baka bikola. Musasa henyi. Uvu muleha bikola musuku shikile ni muchimono em. Ni mwana mabeja nsampu mafika mbula babuimpa. Kadi mema mvanya shani ngunda ni kwata bwani. Nuja kundambu mikwa nuhano. Kadi katwe tuteketa maboko to. Tasekejela. Ditalala. Cité Ditalala, c'est la nouvelle ville que la diaspora kassaïenne veut construire à Mbujimayi. Cité Ditalala, c'est dans la commune de Bipemba, non loin de la concession de Mutombo Dikembe. Cité Ditalala, c'est un endroit urbanisé, aménagé et disponibilisé pour vos constructions selon le goût et les choix. Cité Ditalala, c'est la vision moderne dans une nouvelle ville. Ce n'est pas un rêve, c'est une réalité. Kassaïennes et Kassaïens, voici l'occasion pour vous d'acheter un terrain, une parcelle ou une concession à valoriser en y construisant pour vos business ou vos projets agricoles au Grand Kasaï. Franck Cholawetou et son équipe vous aide à acheter des terrains et y faire un suivi du déroulement de la construction. Les terrains sont là, à différents prix, toujours abordables, de 500 à 5000 dollars américains. Ici, construisez selon votre choix, goût et préférence. Contactez-nous au +243 85 180 47 40 +243 97 94 25 826. Baluba kwetu kakujiminyi tuibakayi kwetu. City Ditalala. City Ditalala, c'est la nouvelle ville que la diaspora kassaïenne veut construire à Mbujimayi. Twasakidila mfumu wetu awo. Wetu wa mukalenga journaliste. Mfumu bishi bukole. Kanyama lujingu njini makanda mubiji ndi muchanza cha wachendelele. Anu mujitesha kukabiji bwa bakaba kuhomoyi. Mema nji Eugene Kanyama lujingu wa chamu chikole chef wa groupement wa Bakwamboyi mu secteur wa Kakangai territoire wa Miabi. Twasakidila mfumu lelu ufokulusa tutenda tulamba kukaleji ketu mwabe kakena mukela kakena chini kakena mafuta. Mfumu lelu muli kutangila anu bwani tuyikila koko mema tungenza ndonga muya kulesha bana betu kwetu bwani bibaka kuhabu kwetu anyi benza ku majimi benza ku bintu bimpa bya byambulusha Kasai kaji ntumushia ku mujumu mukwa bakwambuyemu ni bana betu bakwa bwani ba bakuna kunkunda bwani bio biboba baja ku bintu abi twetu tubenza bintu abi anu bwani tulama mwaba kaji hanji ndwa sana chisuku chihita bifano bwani misango yonso ibihila ngala fila masandula fila kumakuta kaji wenga ibu jumanya kukasa katwela makuta to kumbujima moyen de transport mukola nchingani kudi bana betu. Eyo chene nchini mwakwambila to eyo mu malo a développement lutatu lutwamu kabidi jipresente mu makama kwabo. Eyo. Bana betu badi mu distraction ya bungi ndi ntata nabu bikola bwa kubakangula bwa bapatuka mu lulengu bajifila ku mijimu bajifila ku mijimu bwalu mijimu kijiyenza bumuntu bwetu mu groupement wa Bakwamboyi bwali simajimi gatu jibasombele eyo kadi nupeta banga bikala mu distraction bikola bikala ni lulengu lwa bungi nanku chichenza bwani kabenji mujimu wawu lulengu. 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 Lulengu kadi bantu bonso nya binjila bwani Felix Tshisekedi alo ababanyina chanana meme unji mbanda mpweka chiyindala to bama wanyi bataba batu bamanya ntu nchisha butuku bwa kukeba ku bana betu bakwambulisha Kasai bwali bantu bonso bavana tuche ku plateau de Bateke kadi meme chola kwenza ku mushindo wanyi twasakidila mawo kwenza ku mushindo wanyi bavuluka ku Kasai kadi usangana bana betu lulengu luitabunyi tutuya kwesi na wewe bumfumu wa ditunga kutukuyikila nabo uba faire comprendre ubaleja bwani bintu eba banwenzela nwenu nusana muntu mukwabo kumputu kuji musomani kuchinsansa mwikala mbyakuja byenda mwikala ni moyen de transport bana benda balonga myaba mimba kaji umonanu wamaito ngambulisha kukwetu kutwanyi tukese tunji natwetu kaji bana betu usana bala batwela mayi kumakasa batutekesha kabaji mu maboko mshefu kutuyikila kunabwanyi. Mema mfumu wa Mukwamboyi musanga nteta njingenda kada mu village ya yonso ijienze groupement wa Bakwamboyi ngenda mbapreshe mbakankamika bwa bapatuka mu distraction bajifilanu ku mujimu mujimu mwinawu mujimu wa bujimi ni kumuna. Chikala tulani bantu bakwa bala benza mijimu aye bwana mijimu yetu tulana ibwa bubobu. Eyo bantu bonso meme nji mutangilani kuinjila bwa kwakijila bantu bonso bwa bakwenda mu groupement wa Bakwamboyi bwa kwenza malo a développement malo a développement. Que ce soit malu a madimi, que ce soit malu a kumuna, activité yonso idi ikengela idi yunzulula musoko, meme chef wa groupement wa Bakwamboyi ndi molola bianza bua kubakidila bua ne bala kuenza development mu Bakwamboyi. Kunye tuenze tshinyi bualu biobi abi kabitutekesha mu maboko? Kabiena mua kutekesha mu maboko to, bualu utangile nansha mu badi mu ville kutu anu kabidi bena lulengu kabaya baya ku midimu to, basomba anu bua kutua dama bienzeka mu ville amu. Nanku malu a lulengu adi mu ville, malu a lulengu adi kabidi ku musoko. Nanku tetu ba chef ba ma village meme chef wa groupement tudi bajukila kulu bua ne bantu badi bapatuka mu lulengu badifila anu ku midimu ya ku musoko. Anyi ngakula aha bakuambuyi bonso mbateleja ba bulaba bujima. Nebamona ndi muenu, ndi muenu kamuena nzembwa nansha lampadaire kena momo ngona mutu tulamba kaleji ni bituta. Nanku shefu Kanyama Lujingu malaba atshidi kuoku yawe kutuesha bua kuenza kadi madimi anyi. Meme mu territoire wa Miabi, meme mukuambuyi ki wa bulaba bua labala, meme ki wa mikuna, ki wa bisensa, ki wa bibanda, meme ki wa bipapu bia labala, mutangila kuinjila bua kuakidila banyi bonso bua bavua kuenza development mu groupement wa Bakuambuyi. Essence ne mazuta binunka mu groupement wa Bakuambuyi. Midilu ya nzembwa itema mu groupement wa Bakuambuyi, groupement imana kamungulu. Bualu mema Nzambi mumfuka ni esprit wa development. Twasakidila mamu Ubuntu kutumuna tutela jina jeba to kadi kuteketshi to bua bionso bikabo muela meji bua kuambuluisha bana betu ba Bakuambuyi, hôpital anyi maternité, nansha mudi muvuluka kabidi bena kubibanga twasakidila kuteketshi to nansha me tshia kuteketa to, king eshek to bualu bulaba tudi nabu king eshek to. Nanku bana betu bonso bambikila bwanyi papa na ngai nasali boye ko na Tshilengi esimbi te, nasali boye nani na Kasansa esimbi te, te bolemba te, bolemba te. Agriculture eza bongo parce que tozosala yango na maboko. Tozosala yango na maboko, c'est pourquoi ezosala bongo. Majimi ya bianza aja achokesha tutatano naus. Tutatano na bwani bia kukumpala. Bwabu tetu tutumba nyao haji tutumba tulokumbushi mai bikaja anu wani ifo kala we mu gouvernorat kali memu jentu bantu weka bwa tutumbeo shala muntu chana na kujibana betu bakwabo. Kimujimalus yo mema Eugene Kanyama Lujingu fuma mukwambu musanga nteta nji aji kilometre ni vile wambuji mai ni bulaba bwa labal bulaba bwa bufuka mu bulaba bwanyu muji matala muji byomba mu matala mu bulaba bwanyu muji bilunga muji nyumu muji tumbela nji ni bulaba bwa bufuka bulaba bwa bipafu binena meme nji mujukila kulu bwa kwakijila bonso badi bwela mu wa Bakwambuyi bwa benza development mu groupement wa Bakwambuyi bwalu mu groupement wanyu meme ni ba chef bonso ba ma village twakajukila kulu kukanyika kuchipa kwamba bwa semanga wonso ankinu manga wonso ankinu ajachinisha bantu manga anteta manga atunsonda manga atubinji manga aminkoka manga wonso kabu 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 mu groupement wa Bakwambuyi kena ni mwaba ni kena mwa kukwata muji muto mu Bakwambuyi uji wenza bintu uji ubipeta byomba bika nyimuyika tumbela twika anu wewe mwikala ni lulengu kuyimumanya mwa kubabijila bwa kwifila bintu byebe mu lukasu lwa kumpala lukasu lwibiji kajwe mu bifilamu lukasu lwa kumpala bifila lukasu lwibiji uji ni cha bwa kwikala ni byakuja mu Bakwambuyi nanku meso anyaji kwinjila bwa kwakijila bonso babwele mu groupement wanyu wa Bakwambuyi bwa tonze development mu groupement wa Bakwambuyi bwa le président de la République président de la République mutuleje bwase agriculture uji activité principale ku misoko yetu kibwalukai kufichila ku. Bidi président de la République Félix Antoine Tshisekedi mutuambila. Nenku meme ne ba chef banyi ba ma village tudi debout bua kuakidila bantu bonso bua tuenze development mu ditunga dietu dia Bakwamboyi. Eyo Mamu Ntumba uvu wibaka muabile nzubu wende ka mujika. Mamu Ntumba Therese mwenze nzubu ka mujika. Eyo. Batenga bakuma malata. Udi udi prepare bua bele bibi mpindieu. Eyo. Kena nkayende to. Tudi ne Kayikwamba Therese. Eyo. Mwele. Tudi ne Kamwanya ya Mpanyi. Ija mu nkajana ya Bakwamboyi. Ni mukulu mpo wetu tuko Etats-Unis ao. Ah, ni Kalonji Ambroise. Ah, tatu Ambroise. Kalonji Ambroise. Mulunda wa Jine mulunda wa. bilobu. Eyo. Bidi binanga ditunga diabu. Mbapingaje meso abu panyima bua meme chef wa groupement wa Bakwamboyi ni tufita twanyi. Eyo. Tusika kana bobu batwambuluishe kulungenyi. Enzayi ninku, enzayi ninku, enzayi ninku, enzayi ninku. Bua tetu Bakwamboyi katwene ni politique wa chanza cholola to. Tudi ni volonté wa kwenza mudimu. Mais il faut tusika kana ni aba betu badi musome. Badi musome batwambulishe kulungenyi. Kabona kulukutwa. Batwambulishe kulungenyi lwa cha kwenza. Tetu tulo appliquer. Eyo. Ditunga dietu jiji jia kumpala. Eyo. Mfumu twafika ndekelo ano wenji ja kushikisha. Eyo. Ngela ko bama beba bonsu moyi. Eyo. Ndisanga mujibahitangana. Eyo. Mema chef wa groupement wa Bakwamboyi Kanyama Lujingu Eugene. Eyo. Ji janji ja mujimwa, jijinga janji ja mujimwa. Jangambila Bakwamboyi banyi bonsu. Badi mu Amerika. Eyo. Badi mu Europe, mu Asie. Badi mu Afrika, badi mu Congo. Bwane bakujimuna mesu abu batangila groupement wabu. Mai makumbana twela mai Batangila makumbana. groupement wabu. Makumbana. Bengela groupement wabu menji. Eyo. Bwalu tetu tujijinga ni lungenyi. Kaji katwene ni politika wa chanza cho. Cholora to. Kajinka yetu katwene nchitu jumwa. Mwa kwenza to chabusho. Bwalu ka njindombe. Pas seulement kuji Bakwamboyi banyi. Njindombe kuji muntu yonse Congolais yonse. Uji musukula kwenza development mu groupement wa Bakwamboyi. Mwa Eugene Kanyama Lujingwa cha muchikole. Afika Mukwamboyi uju mwa kijila watumuna mushindu wa kwenza development. Notumeje ni bantu. Tetu kibaji bani bantu. Tetu Bakwamboyi kibaji bani bantu. Bien que nashe mutu kibaji bani bantu. Kajibeni chitu batwano koko. Uji mwa kuba muna. Bikale soit mu vilo Mbujimayi, soit mu vilo Kinshasa. Bikale ni bien bya bunyi. Kajikaba mwa kusonje bwani tetu aba tuvubakoleshe kujibata twetu baje kumusuku. Tubelela kumenshi kubwalu kampanda bwalu ka kansanto. C'est-à-dire ba egoïste batwano koko. Chabusho. Timuji byumala bawonso. Eyo. Twasagidila bimpa bajiku babi bajiku nasha kumputu kujibimpa ni babi nasha kukasai kujibimpa ni babi kaji mwimpa mwa moyo mulenga. Twafika kundekelu tushala ibyakana partager émission, partager émission, commenter quand chokito hein kaji ku commenter mu bubito chena mulo mu YouTube bwa kushima bantu to mulo mu YouTube bwa kwambulisha bantu nanku haju sokwenza bwalu enza ni moyumu kwa bibo ento mvunku teta to kuntechi to tukala ba realiste katuka bantu to mvunku teta ba manye ni bifika ngabi ya kufika mvunku teta ba manye nusu mina kwa kunsumbila to tukabaita deception ya bunyi nyono nukabaita deception ya bunyi na kumalonso tutwenza tuteka ya nzambi kumpala twasegejela machiwas baba twasegejela. Visiteurs et visiteuses, vous tous, hôtes de tout rang, vous qui venez en Mbujimayi et visitez la terre promise, voici un bon cadre pour votre repos, réflexion et quiétude. L'Hôtel Gloria. L'Hôtel Gloria, le meilleur de son genre et l'unique en sa qualité. Voici ce qu'organise pour vous l'Hôtel Gloria. Hébergement avec 3 types de chambres, à savoir chambre simple, monobloc, appartement. En plus du logement, vous avez droit au transport des clients assuré depuis l'aéroport jusqu'à l'hôtel, le déjeuner, la connexion internet gratuite et fluide, une baignade à la piscine assainie. L'hôtel Gloria organise un service de restauration de qualité très rapide et méticuleux sur plusieurs points de vente que voici. À la terrasse, à la terrasse VIP, Au salon VIP et au restaurant avec des cordons bleus ou cuisiniers experts en cuisine de toutes les nationalités sur Terre. L'hôtel Gloria organise également pour vous un service de blanchisserie avec son pressing ultra moderne qui répond aux exigences de nos aimables clients. L'hôtel Gloria organise pour vous un service de location des véhicules à un prix défiant toute concurrence. Une salle de spectacle pour toutes vos réunions et fêtes de mariage. Passer un séjour à l'hôtel Gloria, c'est se donner la chance de vivre très longtemps sur Terre car les meilleures conditions de vie contribuent à la longue durée de vie sur Terre. L'hôtel Gloria est situé au numéro 71, quartier Kachala Bonzola, dans la commune minière de la Kanchi. L'hôtel Gloria vous offre une occasion de vous amuser et vous détendre dans une boîte de nuit incomparable pour ceux qui veulent danser et se défouler. L'hôtel Gloria, c'est le meilleur de sa série. L'hôtel Gloria, c'est l'avant-goût du paradis.